Di chɛ, di chɛ, Salima. Salima, wali bɛ a mini yidana maa sunsuuni. Nyin ka yɛri maa, di lihiri gindi ka so kani, nyin ka yɛri maa, ya boli bɛ a mini yidana maa sunsuuni. Wali n-nyɛ a yidana? Wali n-nyɛ yidana ka a nyɛ? Eh? Wali n-nyɛ yidana ka a yɛn bɔhi ma? Maamriya. Ai, jaɣami kpaɣinli. Pagɔri baa. Wali bɛ a mini yidana maa sunsuuni. Hai, nyama. An bi zaŋ ma paɣa ni zaa ta kpe ŋuni. Mali ka kuma ka bɔri jaɣami do. Kai, bro, chɛli ma ka ŋuni. Chɛ ka ka bɔri jaɣami do. Bro, an bi zaŋ ma paɣa ni jia. An bi zaŋ ma paɣa ni jia. Nyama, n malila yidana. A yi nya ŋuni. Nyama yɛltɔɣa. N nyɛla o mini yidana ni zaya. N ti ŋmaligi kaŋ ka a ti bɔhira, Wula bɛ a mini yidan sunsuuni? Ka o lan kuri ma soli yini kɔhi ma mini yidan maa ni. This girl, you try me. Charlie, you try me. You try me. You try me. Insult. Do you know me? Do you know me? Bro. Man yidan ka a yɛn diɛm. Man yidan Do you know me? I swear I'll kill you. I'll kill you. You know me. Idiot. Motherfucker. If you don't, I'll kill you. You are trying me. Man, Chelsea. I'm a bitch. If I go out, I'm a idiot. Naawuni yi wa amaa lee sami tiŋ baga tiŋ baga If you didn't go, I'll kill you. I'll kill you, idiot. Hey, my madam Chelsea. Karama ka so try. Go and catch her at Shiru. Lucy. Lucy. Hey, Lucy. Idiot. Idiot. Bambara beast. Fucking girl. Nonsense. I swear I'll kill you. Suraya! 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 Hello. Hello. A pa wari baa maa ŋun ka n chaŋ ti liri maa. Eh? Man ku bu o mi zaa n ku bu n tuɣi zaa ha jaamili kpaɣinli maa din ŋun ka n chaŋ ti liri ka kunna maa. A mali alaafee? Di tu ni a niŋ shɛm bala. Man chani maa n pulisira mi n dola. Wula? Eeh. Ai n gba yaa ma maa n bi mi. A ni yiri maa ka di yɛli ma. A be a hankali puuni. Nyama ban fali. Hello. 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 A ni chaŋ ti liri so maa, a mi ni ŋun ka a lee liri maa. M mi lan je paɣa m-bala maa, ka o ti ma ni n zaŋ gbana chaŋ ti ti o. Ka a li ti o tuma maa shee. Bɛ ni li ti so m-bala. To a yi bɔri ni a cheegi m mini n zaasa polo, niŋ shɛli a ni niŋ ŋɔ maa, a ni nya li. Ka yiŋ be wula? Naa, boss, naa. Eh, Gazali, a nyɛ ni bola maa ya? Pa alaafee ka n bola maa. N pa shɛli nyɛ maŋmaŋa a ni kanna maa a maŋmaŋ mi ni bola daliri shɛli zuɣu. Di niŋ ma lahiʒibu pam. N tɛha a paɣa maa a bi yɔri a binshɛɣu din nyɛ ma bee o? N yɛl o, Boss. Ka o bi wum mi bee o zaɣisimi yɛtɔɣ shɛli o ni niŋ m paɣa maa n-ti o bi mi o bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Dama o ni mi bi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bee a di yɛr o ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, o ni niŋ m paɣa maa niŋdi shɛli ŋɔ, o naan ku tooi buɣisi li. O di mi o ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bee o di mi ni be shɛm ni nyini, o naan ku tooi buɣisi o ni buɣisi binshɛɣu maa. Kaman binshɛɣu din chɛ ka Ka lala bini ŋɔ maa niŋ ka n fo ka bi yɛli shɛli bee ka bi luri o ni a yiŋ maa ni maa, m mini o ba biɛhigu la zuɣu. Dama o ba, o daa nyɛla ninvuɣ maŋli n-zaŋ ti ma, ka m mini o daa tom be biɛhigu puuni m-maani tab saawara. Di vi zubu n-chɛ ka m bi luri o ni a yiŋ maa ni maa, ka chɛ o ni buɣisi binshɛɣu ŋɔ maa n-yi di paag o ni a yiŋ maa ni, o naan tum o maŋa ni nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. a ni labisiri n jilima tiri ma shɛm zuɣu. Dini n-chɛ ka m bi lur o ni a yiŋ maa ni maa. Tɔ amaa ni lee bɔri ni a baŋ shɛm, m bɔri ni a chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ŋun ʒiya ŋɔ. Ya ŋɔ vili Dagbaŋ zaa, so ku tooi buɣisi ma lala buɣisi shɛli o ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. Nyini maŋmaŋa a mi ni m paɣ ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ma. N je binshɛɣu din damd o, m mi bi bɔri binshɛɣu din nyibigir o. Ka a paɣa ti kuli bi yuli n zuɣu ka tum tuun shɛli o ni tum ŋɔ maa, o tuma n-di bala. Ka a di yɛl o ninvuɣ so ŋun nyɛ ŋɔ ni a tooi tum ma lala tuma maa. Gazali yulimi yɛtɔɣa maa ni viɛnyɛliŋga. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛra ŋɔ maa chɛ ka o baŋ ni binshɛɣu o ni ta o ni niŋ ŋɔ o ni try ma binshɛɣu ŋɔ maa o di lan chaɣiri pahi o mi di lan chaɣiri buɣisi. Boss n wumya. Kabili. Boss. What do you mean? A paɣa maa ni yɛn niŋ ma binshɛɣu maa Naawuni zuɣu din dee pa ni kaman a zuɣu di pa ni a zuɣu n naan darigi o tibili n naan chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ŋun ʒiya ŋɔ. Man Mr. Pampam la Naawuni gaafara man ŋuna man bi gbihiri zahindi a paɣa maa zahinli o try binshɛɣu maa N yɛra bi chɛ ka o baŋ chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma yaa chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ni yɛra ba o bi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa na nyin jihimi n daalahichi a zuɣu a zuɣu yaa a zuɣu din biɛri m-bala. Ka paɣa naa luɣi. Bɛ a paɣa naan zuɣu ka bɛ baari. Haida. Paɣa maa mini n bia maa zaa sala n kashi. Eh? Ti tabili maa zaa niŋ ka di nyɛ Ka di nyɛla boli taɣili ka bɛ mi ka Bɛ zaa ni kani. Ka yiŋnim maa zaa be wula? O m pari o gbihira bo? O naabi ka wula ka a niŋ baŋ ti yili ŋɔ? Ai, o bɔhimi ka bɛ wuhi. O Ka chɛ din yuui maa m bi lan baŋ, m mi kpe ŋɔ mi m bi lan baŋ. Ɛɛn. Din yuui maa. A ko bɔhimi lala hali ka bɛ ti bɔhi a yino Ɛɛn, bɛ bɔhimi n ka fɔŋ ŋɔ ni ka mi n yaa. O alhamdulillah ti paɣiri Naawuni. Ma yiŋnim maa gbihira o. Ɛɛn, bɛ zaa mali alaafee. M pirinim zaa sa. Bɛ zaa mali alaafee. Alhamdulillah. Oi, mini nyaa ŋɔ maa oi, Naawuni zuɣu wula ka yiŋ maa wula a na bi nya ʒishee? Ai, naa n na ku be yiŋ maa. O, a na ku mɔrimi? Ti na ku mɔrimi. N ŋɔ ya yaa zaɣisirila daba maa. Ai, ka laa m-bala. Ai, yɛlima yɛlimaŋli. So ni tooi ku kana a ni tahiri o shɛm maa ka o ti ka laa. Ka i lan zaŋ ti li. To Naawuni beni. Ɛɛ, doo polo maa, ni sankurili be nyunyoli ni. Man ni lihiri shɛŋa maa, di niŋ ka Dabba maa yirina ka daara bahira man ni kana kpuɣim bin kuna. Bɛ wula? A ni kuli ma? Ai, yɛli yɛlimaŋli. Nini? Ihi, labiya kangu. N kpuɣi ŋun kuna. N kpuɣi kuna yili ŋɔ. Yili dini? Yili ŋɔ. Yili dini? A malila yili? A yɛn bɔŋɔ ŋɔ man paɣa m-bala ka o kara ka n diri o fiila maa. Ya malila yili? Nyini, di chɛ ka o zaŋ a ʒili ŋmari a ʒiri ka di niŋ a nyaɣisim ka a mi gba zaa ʒiya neei a nya hihihihi. Ʒiri ka o ŋmari a maa, binshɛɣu ka o ka. A nya yili ŋɔ yaa? Man bini n-nyɛ li. Binshɛɣu kam hali o sitiri shɛli din be o ni ŋɔ, o bi su li. Bɛ tiya ni yili. Ʒiri ka o ŋmari a maa yaa? Ye ʒiri ka o ŋmari a maa yaa? Bɔ yɛtɔɣa ka a diri shɛm maa? Naawuni zuɣu a ni niŋdi shɛm maa yaa? M mɔɣu m-piri o bia m-bala. M paɣa m-bala ka m mini o yi gɔri n-kana nti ʒini ka ti diri fiila maa. Ti ni yɛn kpɛmina ka o ti pɔha, ka a ni zaŋdi yɛtɔɣ shɛli na ti yɛr o maa, a ni bi baŋ o maa zuɣu yoo? M bi baŋ ŋuni man ŋɔ maa ka yi niŋda. Yi ti ku zaŋ paɣisaribila na sambani nti ʒiya ni o piri bɛ bia. A ku tooi zaŋ ma leei dee bini ni a ŋme dee bini a piri bɛ bia. M bi mi la a daŋ maa bee ya ka o be ka m bi mi o. Ka lala tuzo paɣa na bala ka o miri a shɛm ka o miri a shɛm ŋɔ maa. O ni miri a shɛm ŋɔ maa, lala n-tu ni paɣa paɣisaribila o ni miri doo yililana. A bi baŋ man maa. Lihi man viɛnyɛliŋga, o piri bi bia n-nyɛ ba, o bi laɣiri ba mi. Dachɛhili ka o diɛmdi man maa. Oi, o bi laɣiri ma, m-pahi sibili o ka lahi bɔhim o yɛla, ma wuni n-ʒiya maa. Ka a yina ti go n-yɛri ka di ŋmanila kaman dee, oi, maa maa maŋa, n suɣili o. M bɔŋ ŋuna m-piri o bia m-bala maa ka o yi gɔrim N kuna. paai shɛm bɔya, man na n-kpe duu tiŋ. Eh, kpɛm duu ti dɔni. N kpe du dinni. Eh? A ni daŋ yɛli ni ka a kpe duu maa, bɔɣu maa biɛli maa ni o malila duu yili ŋɔ. A ni jɛra sambani ni. M ba yiŋa ka m mali ŋmɛri nɔɣu. M ba yiŋa. Nyini. O yi bɔra ŋun kulim o ba yiŋa ka n kana nimaani, to nimaani ŋɔ a yi ni tooi nyaŋ ma. M bɔrimi ni a chɛ ka o baŋ ni yili maa mani n-su li. Danima, nyama, n je lala bini maa o. Niŋsim bɔ ka a niŋ? Yɛn je lala bini maa o. Paɣa sɔrɔ chɛ ka o kpɛna ti duya ni maa wumiya zom ti duma la naa Yoo ku kpe duu maa ni zuŋ o ku kpɛli biɛɣu ni hali dundɔŋ ŋɔ ni o ku ʒe saha shɛli o yɛn yimi. Ai yuli maa yuli yɛtɔɣa shɛli a ni niŋdi maa woo yuli mi zuɣu ka tɛhim viɛnyɛla a ni zaŋdila yɛtɔɣa shɛli tira m-bala gɔrim ka o yi n-kana Mini n na bi kpɛna ti pɔhi ka a yina ŋɔ maa, di bi tu ni a yina ti varigindi n-varigindi kamani ni niŋdi shɛm niŋsim shɛm maa. Di zuɣu ti kpɛma. Di zuɣu to a ni yɛli maa n wumya. Hey, hey, zanima, zanimiya, n chɛ ya polo. Di chɛya ka n yɛri ka i mali ma diɛmda. Man je diɛma. Maa maa maŋa, n je yɛltɔɣa maa zuɣu ka n wum ka shiri maa di di pirila ka o zuɣu n naan wahi ka a baŋ ni sheeje bihi gaara taba. Amaa bɛ deeri a niŋdi sheeje n-ta ka shee maa bɔhimi ka bɛ yɛra a bi wum din yɛltɔɣa sambani ni bee? Alaa bin kpi n-tɛ maa, bɛ deei li, din pa n-deei li deei zuɣu naan chɛ ka a baŋ ni shee je n-nya. Bɔ ka a yɛn niŋ? Maa maa maŋa. Ya bɔ ka a yɛn niŋ? Bimbo, bɛ a ni tooi kpɛla ni, a ni baŋ ni paɣa n-nyɛ a ni n-chani. Ai, nyɛma, maa. Paɣa solo, paɣa solo, paɣa solo, paɣa solo, paɣa solo, paɣa solo, zon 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 solo. Tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni, tiŋ be di tooni, tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni. Tiŋ yi waɣa tiŋ be di tooni, a ti na fara nyiri fari ni la ilaha illallah ka ti ti laanda ni paɣa baŋ ni shee dee kpi daan duuri n sɔɣiro. Bindirigu maa beni a niŋ bindirigu zali. Bindirigu beni. A niŋ bindirigu zali maa. Biɛri maa yaɣaya. Suraya. Suraya a gbihirimi yɔ gbaai neegi a maŋa. Suraya neema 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 ka chɛ binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Di na ʒi m-buɣisi. Wala ʒiɛri maa naami. Kai! Eh? Bɔ ka lee ku niŋdi ka bia ŋɔ ti niŋ ma niŋsim shɛli o ni niŋ ka ŋmaligi ŋɔ? Yo ŋɔ a ʒiɛri maa naami. Kai, di ŋmanila yɛn kpɛla yin yɛri. Yin kpɛma kai yɛtɔɣa bo ka ya bɛ niŋ shɛm maa. N ku deei li. Naawuni bia ŋɔ maa yaa. N ku deei li. A ni chani ti di bindirigu maa. Ʒiɛri maa bɛni. Eh? Ti kpɛm ka a ti niŋ bindirigu maa tima garima. Zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi, zaŋ ma bahi. Di kuma suli ŋɔ ka yɛn ʒiya yɛri ma bindirigu yɛltɔɣa. Kai, Ngozi, ya Alhaji lan baŋ ŋuna. Kai, Alhaji n daa fariya ka yi maa, ka n foon ti kuŋ kaman yuli miliyon dibaanu. Ka a ku sahi ti ma, Alhaji, Naawuni ni niŋ alibarika niŋ. Amin, amin, amin. Ni ku puhi Alhaji ka kpuɣi shɛm nyɛla o ni ku bahiri n yiŋ mɔni ŋɔ maa. Ka niŋ Alhaji. Amin, amin. A nya yaa, yin ŋɔ maa bi tu ni n tin ya bini ka yi lan kana ti niŋ niŋ shɛli niŋ ŋɔ. Ka bukaata shɛli yɛn ku ti ma. Oi, Abba, Abba. A mali biɛhigu maa ka ti Amin, amin. Alhaji Naawuni ni yu sam. Amin, amin. Naawuni yihim din gari la. Amin, amin. Ka che Naawuni zuɣu n daa kuli bi mi ni yɛn gbaai shɛm. Oi, Ngozi, m ma doro maa, man suhuri a saɣim ya pam. Ka n zori ni n yɛli Alhaji domin m paɣaba ayi ŋɔ ma ŋuni m-bo ba ti ma. Alhaji ŋɔ a ku lahi yɛra. Alhaji baa ku pɛ. Alhaji Gazali, kai n baŋ ŋɔ Naawuni zuɣu n ti tabiti ni di kani. Kai puya na n chɛhi. Ui. A nya ya, pum maa ni kani maa, binshɛɣu kam zaa sa ti zaa niŋdiya ti yubu. N daa yuli palli, n yi loori pala. A nya nimaani ka a kana ti lihi binshɛɣu kam zaa sa nyɛ zaɣ pala ti ti. Allahu Akbar. Boli yɛn chɛ ka ti zaa ku niŋ ti yubu. Kai! To di nyɛ shɛm maa. To, amaa Alhaji Gazali, yɛtɔɣ shɛli n-ku bɔbi ma pam. To maa mi mini yɛtɔɣa ni niŋ din pala karakoonima ti ni yɛri li, so ku tooi yɛli li. N yɛlimi a ni ʒiya ŋɔ maa, jilima laa n-nya ka a mi ni a jilima di du gaakpa. Loorinima beni, yiya ŋɔ a ni bi lan yɛra. Binshɛɣukam, Naawuni ku baligila liɣiri zaŋ ti a. To amaa lala yɛli yiŋga maa, dini n-nyɛ n go gariga, m bi gbihiri di zuɣu. Alhaji, to amaa paɣa gaŋ ŋɔ maa, a ni mali paɣa gaŋ ŋɔ maa, Di tɛhiri ma pam. Alhaji Naa Dansoho di pala yɛn tu a mi. Maŋmaŋ mi ka m mali paɣaba ayi. Paɣaba ayi maa nyini n-ku bo ba zaŋ ti ma. N doo ni ʒiya ŋɔ paɣaba ata ni ka o chɛ. Paɣaba ata ka o mali ba. Karako. Ahmed zuɣu. Ai biɛhigu fiila ka ti ku dira, alahichi ka ti ku puhira ka paɣira, ka yɛtɔɣ shɛli. Yi shɛli alahichi nim nyɛri maa, di zuɣu n-kaari di blocks din ka gaani yɛli alahichi. A nya yaa, di pala shɛli ka ti yɛra. Soli ka ti niŋ zakarita yaɣa. Yi ku yɛri kam ni kam maa zaa n tibili ŋɔ ni yi kanna ka o ti tiri ya ka o bo paɣaba tin ya ka bɛ ni bo ti ni bɔni maa di zaa ha n tibili ŋɔ ni oho o kpa nyɛ yiya n nyɛ loorinima n nyɛ bimbɔnima yi tɛha ni ŋun zuɣu ka o nyɛ lala laɣiri maa ŋun zuɣu ka o nyɛ lala ariziki maa Ŋun zuɣu ka o nyɛ lala. Di bɔhiri ya taba nyin ka bɔhiri maa ŋun zuɣu ka o nyɛli maa n ŋmaari tiri ya ka yi gara ka zaŋ n bo paɣaba tin ya ka yi kana ti nyimsiri niŋ o tibili ni bee o to o bi bo paɣa maa bɔn ya ti o bɔm ya ti o yaɣa yi chani ma laɣiri deebu ka yi kana ka ʒiya n diri fiila bee ka laa eh wato yinima N yi kanna kpe ŋɔ maa, n ŋɔ n ŋɔ maa zuɣu ka yi kanna bee ka laa? N ŋɔ maa zuɣu ka yi kanna bee o? N ŋɔ maa zuɣu ka yi kanna munaafikinima. Oi! Ayi di puya sachiya n nam naai sachiya n nam naai zalina yaɣa yi chana. Yaɣa yi chana. Yaɣa yi chana. Munaafikinima ti ŋmari ba. Man ku gulila dabisili ŋɔ maa nti chɛ ka ti niŋ di ŋɔ maa. Man ku mi ni n kpɛna nti niŋ lala niŋsim ŋɔ maa. Munaafikinima ti ŋmari ba. Chamiya, oo, chamiya, bɛ baai, chamiya. Nyini. Niŋsim bɔ ka a niŋdi maa? Niŋsim bɔ ka a lee niŋdi maa? Mani ka a niŋ maa ka bana. N yi kpɛrila nimbala maa saha shɛli kam mini ban diri ka nyura, ka bɛ kana m puhibu ka diri fiila din tu kamaata ka bɛ yɛri maa bee bɛ yɛri maa bi tu a mi. Bɛ ni yɛri maa bi tu a mi. Ka bɔ vi ka a dihi ma yili ŋɔ shɛm maa? Man lee zaŋ a na yili ŋɔ bee nyini n-zaŋ a maŋ na? M bɔhira, nyini lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla. Zaŋmi ka ya, di pala a mi la yɛligu. Baŋmi ni yili ŋɔ maa, mani n zuɣu n-chɛ ka a nya yili ŋɔ maa. Mani n zuɣu n-chɛ ka a nya yili ŋɔ maa. Ariziki kam a ni mali maa, mani n-su li, mani ŋɔ buni n-nyɛ li, dama m ba buni, m ba buni. Di tam ni alikauli ka m ba daa gbaag a o, a mini m ba daa gbaala alikauli. A mini m ba daa gbaala alikauli, ka m mi mini a gbaagi alikauli. M ba daa zaŋ ma mi ti a ni a gbibi ma. Buni maa mi a ni mali binshɛɣu maa, mani ŋɔ zuɣu ka di kpe a nuu ni, ka m mi mini a lan gbaagi ni a be m-bo so m-pahi n zuɣu. A be m-bo so pahi n zuɣu, ka bɛ ti ka a ti ʒiya m-mali a ni bɛ chukuchuku niŋ a n-saɣim a bahi ma bee o? Alhaji, ku zom Naawuni, m mini a ni ku beni ŋɔ maa ka di ku nyaɣisi ma, a je lala? M mini a ni ku beni ka di ku nyaɣisi ma, a je li bee o? A je li? Ka lala m mini a ni be shɛm ŋɔ maa, lala ka a ku bɔri ni ti be. Laa ka m bɔri ni ti be walla. Musulimi n-nyɛ a bee chɛfiri n-nyɛ a? Laa ka m bɛri ni ti be. Wula zuɣu ka ti ku be laa? Ti ni bɛni ka di nyaɣisi ŋɔ maa, baŋmi ni a yi bo so na, di ku viɛli ti ti. A yi bo so na, di ku viɛli ti ti. Ka daa di zuɣu ka a niŋ a maŋa shɛhira maa. Din gari laa ka man na yɛn niŋ. Ma man yɛli ya, a zuɣu ni tooi ku paɣa n-kani, a zuɣu ni tooi ku ninsala. Bɛ yɛn zaŋ yɛtɔɣa ti a, soli yi bi gom. Ti nyɛ takɔya. Ni bumbo. A tuma biɛrim pam. Ni bumbo. Ti ŋmari n-nyɛ. Ni bumbo. Bumbo. Bumbo biɛrim. Bumbo biɛrim. Di pala ka a ti nyɛ laɣiri di doya n-niŋdi hali ka piirimi tariti gba ka bɛ kanna ti yɛr o yɛtɔɣa. Oi, amaa wumya, bɛ pun yɛli ni ninsal ka alikauli. Ninsal ka alikauli. M ba bia ni zuŋɔ nyin be yɛlimaŋli shee maa, di di tu ni a di beni. N di yɛn be Gazaali ni niŋdi niŋsim shɛli, a mi o alikauli n-daa nyɛli yi sunsuuni, ka naɣila ʒiri. A B C D E F. Karimi ka nya. A B C D E F G H A. Honey, thank you. Honey, thank you. Hey! Ya chana. Chum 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 chum. Ni bumbo. Jami'a wula honey thank you. Wai nyini a ti ni yɛn ka alaafee wo. Eh? Wula ka a yɛli maa honey thank you. Ka ti bia m-bala. Ka ti bia ka o ku lahi tooi yɛli ma yɛli niŋ shɛli o ni niŋ maa. O ni yɛli ma shɛli maa di taali n-nyɛ di. Di mali taali. Di mali taali. Di taali n-nyɛ di. Wula zuɣu ka o yɛn boli a hali? Wula zuɣu ka o yɛn boli a hali? Ka o bi boli ma ka boli ma. O boli nya. O ba n-nya ma. To o ba ni nya o tudo yɛli ba daddy thank you ka honey honey maa mali n-tu ni m boli a honey thank you amaa ka ŋun ti nya n yɛli a honey thank you bɔ zuɣu ka o yɛn boli a honey thank you bɔ zuɣu bɔ zuɣu ma di bi tu ni o boli a honey thank you di bi tu ni o boli a honey thank you m mi ni m bia m-bala mani n-duɣi o mani o n-tu ni m boli a honey Paɣa n ka samban ni n yɛn boli a hali n paɣa n zuɣu bi ti yɛli ni n bia man maŋmaŋ ti dɔɣiri o gba o ku tooi boli a hali a bi nya ni ya ka o ʒi o naba zuɣu Isima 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 yɛltɔɣa bɔ m-bi bala yɛltɔɣa bɔ m-bi bala. A bini ŋɔ maa yaa ka alaafee m-bala. A niŋsim maa bi ŋmani alaafee lan niŋsim. A niŋsim maa ŋmanila a kali alaafee ninvuɣ so ŋun zuɣu dam o niŋsim ka a niŋdi ŋɔ maa. Ɛɛn garima, garima. Yima maa wuna. Wa. Solo maa wuna. Hey, nyini, yɛn yɛli a mi, zuŋɔ ŋun nyaaŋa, a lahi yɛn boli a ba n-yɛli o daddy. A wumya boo? A wumya? Chɛ ka lan wum ka a bol o honey ka a nini yɛn tum a tuun shɛli. Dunia yaaŋa zuɣu n kɔŋko n-tu ni m bol o honey. A wum ni yɛri maa? Chɛɣu nti lan wum ka a yɛl o honey. Dindali ka so n-yɛn ya, dindali ni ŋun ŋmaag a tibigi o ti a ka a ŋubi. A wumya? A wumya? A wumya? Chɛɣu nti lan gbaag a ka a yɛli lala bini ka a nya. Honey. Bo mi nya honey? Chɛɣu nti lan gbaag a ka a yɛli honey ka a nya. Dindali ni ŋun ŋmaag a tibigi ti a ka a ŋubi. Shee din kani. Ka a tɛhi ni n chaŋla katiŋa? Oo, ka a labina ni a ti mal o bee ka laa? Wato laa ka a yi kuli na n-ti mal o. Saɣim pɔhim. Yo, ka zuŋɔ n-gbahi ya m-maa. Ka taɣila a yi kani, ka n kuna yi ŋɔ ka o beni ka kɔnyuri mali ma, man cham ti pii kom na ti nyu. Di ni to ni di niŋ shɛm bala. Ka bia ŋɔ tooi bini ti ma ni n nyu. Ka a tɛhi ka ti a tɛhi ti ma m-bala. Ka kpe ni kpe nyɛ din ka a ku tooi pii kom. Kpe ni kpe nyɛ din kuligi ka bɛ na chaŋ. Bɛ kuligi ka a yɛn chaŋ ti tooi kom maa na ti nyu. Kpe ni kpe ku nyɛ din ka a yɛn pii kom na nti nyu ka di ka di ka di di yɛlima lan laa yɛltɔɣa. Nyini di tam ni mani n-zaŋ a na n-zo ka a deei yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni maa. N-zo ka a deei yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A ni daa be tiŋkpaŋ maa n-ku kurim kurim chana. Ka di ŋmani daadam n-nyɛ a maa, o zuŋɔ n-chɛ ka a lɛbi nira boo? N-chɛ ka a lɛbi daadam n-niŋ fain ka a kala ka di yina ka a yɛn zaŋ fain yidana? Tɔ a ŋma ʒiri, bɛ yɔɣim ma, di yi nyɛla bɛ tim a mi na, n yi chaŋ ti yɛli ŋun tim a maa ni o ŋma ʒiri ni a bi nya nasara. Oi n yidana, a ŋmari ʒiri pam, a ku tooi burisi li. Man yɛla, paɣa n-kani yɛn zaŋ binshɛɣu n-niŋ o nuu ni ti a ka a deei li, naɣila n kɔŋko. Man yɛla maa, naɣila n kɔŋko. Naɣila n ko. Ŋun kam ti burisi li ka ni pun yɛla maa, ka so yɛn yɛla. Amaa nyini, Pastor, ni daa yɛli ni daa nima n paagi na ti shɛŋa maa wuna. A niŋsim bi mali ni hankali lan niŋsim bala. Man yɛla, ya paɣa n kani yɛn chaŋ bɛ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Zaŋ kuhi ma. Baŋdi ni alikawali n-yɛli. Zaŋ kuhi ma. Alikawali n-yɛli yili ŋɔ, man yili, man zuɣu ka a ti deei yili ŋɔ maa. Zaŋ kuhi ma. A ni mali binshɛɣu shɛli ŋmɛri nyɔɣu n-niŋdi chani n-niŋdi Zaŋ kuhi ma. Man zuɣu ka a deei yili ŋɔ maa. Man zuɣu ka a deei yili ŋɔ maa. Tɔ zaŋ kuhi ma. Man mi bomi ka bi labisi. Paɣa n kani yɛn chaŋ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka n shini o. Di vuhirigu n-kani zuɣusaa bee tiŋa. Ai! Chia! Baŋdi paɣa ŋɔ bela taba ni. Ai, ka gare. Wai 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 wai. Oh, dinan da bai. Bai yayi ma bi wala. Dan zabi. Gazale don bala. Oh, gazale. Ka bi ma zabi wala. Yan zabi. Oh, dinan da bai. Kama nan be wala. Din biya fam kan. Ni ba gan da ya gazale. Aba chama. Ah. Abo no kama pre. Ai aba ba tin na ga kan yi ka tinya har ko bi sama min pakla do. Oh, tare dunga. Da bukata fa me. Eh, yo ci yo bar Gazale. Kuma nimbila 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 nimbila. Wai nimbila nimbila okuma. Wai okuma. Ata nan gwambala. Wala bala. Wai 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 wai. Abu min ba Wai wai okuma. Wai wai wai. Farana. Mula. Wai wai nimbila wai. Wai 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 ni ne sam ba ni ne sam njaram bala. Bomba ya. Sala ni ngoma. Eh? Tanda umma man su yulu be shim. N waya din gbubi shɛ o yɛltɔɣa waɣala n bala duubi shi shɛli din ʒi o di zuɣu ti ni ku yɛn niŋ shɛm ŋun tuya ka ti zaŋ o zaŋ chaŋ a shee ka ti ni ku yɛn niŋ shɛm bala doma a yɛn ni suɣuri n na chama cham ka ti chama chama cham ka ti chama chama. Suraya! Suraya maa daani! Suraya! Suraya! Ke kɔli bi? Suraya! Suraya! Ke kɔli bi? Suraya! Nini ka na kpe. Ni ŋun gbubi ŋun siri shɛm. Pɛpɛ nyɛ mi tahili di zaashi a di maa nyu dɔɣi nyu sampani ni banchi ni wula m mina n bala yili ŋɔ su ŋɔ bi chɛri shɛli ʒimi kula a kpalim duu maa ni bin chɔɣufu ŋɔ ah. M ba afa, n ni yɛri a ni zo so yɛla maa, ŋun ka n zaŋ na maa. Yɛm bɛ wula? Di gbihiya? To o yɛli maa yɛltɔɣa ka ka n lahabali bɔ ka yi ʒina. To m ba afa, yɛlimaŋli m mini n yidana m-beni. To m ba afa, o niŋdila paɣa kɔre, o mi bi mali ma shaawara, o mi bi puhi ni bɛ yɛli ma ka shɛli shɛli man maŋmaŋ ku vihi halli nti baŋ ni n yidana maa o niŋdila paɣa kɔre hali ka di ti saɣi ni o bo. M ba afa, ka a nya o a shiri ku mali a paɣa ka a mini o beni ka a ti niŋdi ŋ-ŋɔ bini ka o bi mi li. M ba afa, man ni di ku bɔri shɛm zaaha nyɛla n di ku bɔrila a ni niŋ shɛm n-sɔŋ ma ka n yidana maa ka o kɔre kuli yi paɣibu bɔbu ni ka o suhu ku yi paɣa yɛtɔɣa ni ka o ku ʒiya gba nti teegi kaman dee n-niŋ paɣa kɔre bee ka paɣa yɛli ti ku kpe o suhu ni balli o ti yɛn ni o yɛn bɔmi. A di ku niŋ laa ti ma m ba afa, n suhu naan paligi pam. Di saha a bɔrimi ni a yɛli ni a kɔŋko ka a ku bɔri ni o gbuba? Iin, ka n kɔŋko ku gbubi o. M mini o kɔŋko ka paɣa kam ŋun yɛn kpe o yɛla ni gba ka o ku lɛbigi o nini biri o gba balli o ti niŋ kɔre niŋ o nuu. A ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa bee yin kana ka o ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, tɔ maa mi n tuma ka di bi zaani soli. Tɔ di zuɣu yin kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ŋuna yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. A wumya? Di zuɣu n kanna. Guhi ya ma biɛla. Amiliya, deemi bini ŋɔ. To zaŋ kuli. A wumya? N-ti kpaŋ a maŋa ka di paagi a yidana maa puli ni. Saha shɛli o ni yɛn di bindirigu, niŋmi li niŋ ka di paagi o puli ni. To amaa di chihili ni nyɛ shɛli, di chɛ ka o niŋ bisimilla ka di bindirigu maa. O yi niŋ bisimilla ka di bindirigu maa, o ni kpuɣi paɣiba hali ka nyɛ maŋmaŋa ka a nyee ti nyɔni. To di zuɣu. Din beni m-bala. Yaa di ti chɛ ka o niŋ bisimila ka di bindirigu maa, din ku beni m-bala. To, m ba afa, di ŋɔ a ni yɛli shɛm maa, n wumya ni kpaŋ maŋ pam ka n shiri niŋ li, dama man bukaata maligu ni nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu ni kpaŋ maŋa ka n ni yɛn niŋ kam ka o bi niŋ bisimilahi maa ni niŋ li ka o di bindirigu maa ka m bukaata lee mali. M ba afa, di ŋɔ ti ni suhi soli n zuɣu. M paɣiya. To, to, amiliya, a ni kul gbubi ma shɛm maa, gbubi ma lala. Naawuni yɛli o, M paɣiya pam. Puhiya yiŋ ni. Naawuni chɛ ka ti doli a chaŋ ka Bɛ namda zaa dunia. M paɣiya. M ba afa, m paɣiya. To, n naan zali ya soli, n na gbubila tasibaha. Okay. Nzo. Afa maa ni ʒi paɣa shɛli maa, a ni ti niŋ o. Ka chɛ a yi daa nya ti daa di shɛm kam, musulim kam ni yɛn di bindirigu chɛ ka bisimilahi yɛli. Ka fiili ŋɔ maa ni ti ʒiya shɛm ŋɔ, o mi bi diɛmdi o musulinsi. N yi daŋ ŋɔ, ŋun na ʒini o ʒiya hal kom ka a yi tooi so ni o nyu, di pa lala bisimila maa n-yɛn gabi tooni o ku nyu kom maa. Binshɛɣu kam shee bisimilahi. Amaa n zo ba ni kpaŋ maŋa dindee ni kul nyɛ bisimilahi maa kɔŋko. Ka o bee n-niŋ ka m bukaata mali ka n yubu lan niŋ. Man ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka bisimilahi maa ka o bi niŋ li ka di bindirigu maa. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ai, man ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Man ŋun bukaata maligu di kum la di chɛ ka di muɣisi a zuɣu. Man ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka o bi niŋ li. Zuŋɔ Naawuni ni o nam yiko puuni zuŋɔ suhupiɛl shɛli ni yɛn ŋubi shinkaafa maa ni ka ŋmali a mi a ni niŋ dɔhi man ya yɛn lan je nimdi saha shɛli kam mi yɛri ni n je binshɛɣu din ka a niŋda bee ka a zaɣisi dama zuŋɔ gba ni yɛli ni n jɛli maa a bi nya a niŋ ma galli to din chɛ ka n niŋ suhupiɛlli maa. Maa mi n kɔŋko n-nyɛ ma. To N bɛ gazali zanna. Bɛ gazali. Naawuni zuɣu yɛtɔɣ shɛli ka n di kuli yɛl a mi yaa. Dee m bini la yɛtɔɣa ka n di yɛn yɛl a. Paɣa ma zuɣu ka n di bindirigu ŋɔ naai ka ti di laafia bee wula? Bismillah. A n di ka zaa zani ma. Naawuni zuɣu n di yɛn yɛl a mi ya dee yuŋ la a ni sa ya ni a ni da dee n sabiya yɛn bɔrila cheeni shɛli yɛn zaŋ li mi chaŋ amiliya yili. N tab zaa malila lala cheeni maa. Ka n sa yɛla ka ni luŋa ni biɛɣu ŋɔ ni a ni lihiri zuɣu. Ka ŋuni n yɛtɔɣa nyɛ dini? Ni tam a chɛmi ka n di bindirigu maa di yi niŋ ka n yɛn yi ka a yi a ti ma ka ti dali bee ka n dali mi la ni. Bisimilahi. N be lala zani maa. Yuli maa, a yi je ni n di bindirigu maa, n yɛn chɛ ka n chɛli ka yi sani maa N ka lala, n ka lala. Dee. Bini ŋɔ maa ka n deei to man lan tam gba a ni lihiri ma shɛm, a ni ku boli a mirigirila a nina niŋdi ma din chɛ ka n birindi maa. Din chɛ di saha m bi lee mirigi n nina yɛli ma, Bisimilahi. M be lala zani maa deei bini maa, a chɛli m gba ka n kɔŋ di yɛltɔɣa yɛlibu. Yuli maa. N ku yuli a kɔŋko n kɔŋ di yɛltɔɣa. Yuli maa, chɛmi ka n di bindirigu ŋɔ ni n suhu yini. A yi bi bɔri ni n di a bindirigu maa, nyin kpa ma, ka n yi sambani ni ti di bindirigu. M be ni a di di. Ti bɔ zuɣu ka a yɛn bɔbi ma lala? Chɛ ka n di bindirigu maa bee binshɛɣu m-beni? Aai, ihi, ihi, binshɛɣu ka beni. Di chɛli ma ka n di. Eh? Lɔbu. Dima, dima. Eh? Dima. Bismillahirrahmanirrahim. Nyɛ din di wahala shɛm o. Aya o. O Naawuni. Asirili yɛla zaa ka ti be A namba bɔ. Alata, wula ka a mali ni a yɛn zaŋ kpa siling maa puuni? So nyuŋ ŋun kuri bi yuli ni zamba ka a niŋ a maa. Na sokam be na. Lɛta wula ka yi mali zaŋ kpa film maa puuni nyaŋ ti saɣim laɣiri shɛm. Anya o. Perfect. Na. From now on. A yɛn zaŋ kpa ti sin o a ŋmaa o puuni. Asibili yini la zaa. Na asibili yini la zaa ka ti be.